أهلا وسهلا ومرحبا بكم كاملين في لاشين ديالي كور دو فرونسي فاسيل. بالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة ديالي، فضلا وليس أمرا حبسوا دابا لا فيديو وسيروا كليكيو على لو بوطون سابوني واكتيفيو داك الجرس باش تبقاو توصلوا ديما بالجديد. اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على عنصر جد مهم بالنسبة للجونغ تياترال اللي عنده علاقة باللو تياتر. لو تيتر ديال هاد لا لوسون les indications scéniques ou les didascalies، أي إرشادات وتوجيهات مسرحية. لو كور ديالنا اليوم كيهم تلاميذ ديال دوزيام اني دو سيكل سكوندير كوليجيال، يعني السنة الثانية إعدادي. لاكتيفيتي اللي غادي نديرو اليوم هي لونغ كومونيكاسيون بالنسبة لو مانويل لو فرونسي او كوليج. بالنسبة للobjectif ديال هاد لا séance c'est reconnaître et employer correctement les indications scéniques. et pour le support يعني التكست اللي غادي نخدمو عليه ان شاء الله، فلو تيتر ديالو هو لو تايور فو. غادي نطلب منكم اولا تاخدوا لي ليفر ديالكم وتاخدوا معايا لا باج 109 صفحه 109. غادي نبداو اولا بلا ليكتور ديال لو تكست اللي عندنا لو تايور فو. لكن نبغي ننبه لواحد الحاجه مهمه، سي كو في هاد لو تكست بالنسبه للعبارات اللي غادي تلقاو ما بين قوسين اونتر بارونتيز نورمالمون هما ما خاصهمش تقراو، لكن انا غادي نقراهم ومن بعد غادي نرجعوا ونشرح لكم علاش. Le tailleur fou. La pancarte tailleur est face au public. Le tailleur fait les 100 pas sur la scène. Arrive le client. Bonjour monsieur, je voudrais une veste. Bien sûr monsieur, je prends tout de suite vos mesures. Le tailleur prend la règle et mesure n'importe quoi, n'importe comment, longueur des jambes, tour de taille, etc. Air étonné du client. Parfait, j'ai toutes les mesures. Je vais pouvoir vous faire une belle veste. Si vous voulez, je peux vous la faire en peau d'éléphant. Non merci. Les éléphants, je préfère les voir en liberté. Je préférerais une veste normale en tissu, une veste comme tout le monde. Quoi? Parfait. Alors, ici, je vais mettre une manche verte. Il montre en même temps qu'il propose. Et là, une manche jaune. Au milieu, nous aurons quelques rayures mauves avec des points roses et blancs. Qu'en pensez-vous? Eh bien, c'est un peu trop coloré. Je n'ai pas envie d'avoir une veste de clown pour travailler. Je veux une veste grise, une veste normale. Parfait. Elle sera donc grise ici. Il montre. Grise là, grise ici. Il montre tous les endroits de la veste. Le client qui commence à s'énerver. Oui, bon, elle sera grise partout. من بعد ما قرينا لو تكست ديالنا لو تايور فو، دونك لي بيرسوناج بريزون في هاد لو تكست سون لو كليون اي لو تايور. عندنا واحد لو ديالوغ داير ما بين هاد لي دو بيرسوناج. في الاول نبهت لكم وقلت لكم باللي دوك العبارات اللي كاينين ما بين قوسين ما خصناش نقراوهم. علاش؟ حيت هادوك هما لي زانديكاسيون سينيك ولا لي ديداسكالي. ممكن ماشي بالضروره ديما تلقاوهم اونتر بارونتيز، لكن لا بلوبار دو طون كنلقاوهم ils sont écrits d'une manière italique، يعني بكتابه مائله. هاد العبارات ما خصش لي زاكتور اللي هما لي بيرسوناج ولا لي كوميديان ما خصهمش ينطقوا بهم، لكن فهما كيعطيونا يعني واحد الاشارات، واحد العلامه، كيعطيونا معلومات حول ممكن le décor, les bruits, les éclairages, les gestes, les déplacements des personnages, les costumes des personnages, etc. وباش نزيد نوضح لكم اكثر، ملي كنشوفوا l'expression les indications scéniques، الا خدينا داك لو مو scénique فهو جاي من الكلمه scène، يعني il nous donne des informations, des renseignements sur les éléments de la mise en scène comme le décor, les bruits, les éclairages, etc. نمشيو دابا les questions de compréhension. J'observe et je comprends. La première question, je distingue les deux éléments qui composent le texte.
دونك إلا لاحظتوا مزيان لو تكست ديالنا مكون من جوج ديال العناصر مهمة واللي كنلقاوها في أي تكست تياترال. شنو هما هاد لي دو زيليمون؟ دابور عندنا لي ريبليك اولا لي بارول دي بيرسوناج، يعني الكلام ولا حوار الشخصيات اللي عندنا. وثانيا عندنا لي زانديكاسيون سينيك ولا اللي كنسميوهم لي ديداسكالي، وكيف سبقت وشرحت لكم ديما كيعطيونا معلومات على لو ديكور ديال اللي غيكون في لاسين ديال دو تياتر، على لي زيكليراج لي لوميير لي ديبلاسمون التحركات ديال الشخصيات etc. La question numéro 2. Je relève oralement les paroles des personnages. يعني انطلاقا من لو تكست اللي عندنا غادي نحاولوا نقراو oralement juste les paroles، يعني juste les répliques des personnages. دونك انا غادي نعاود نقرا لكم لي تكست يعني بواحد طريقه سريعه، ردوا البال معايا راه ما غاديش ننطق بلي ديداسكالي ولا لي زانديكاسيون سينيك. Bonjour monsieur, je voudrais une veste. Bien sûr monsieur, je prends tout de suite vos mesures. Parfait, j'ai toutes les mesures, je vais pouvoir vous faire une belle veste si vous voulez, je peux vous la faire au pot d'éléphant, etc. Donc كيف ما لاحظتوا في البروميير باراغراف حاولت انني نذكر juste les paroles des personnages. D'abord غادي نمشيو لا troisième question. Je relève oralement les indications scéniques de la mise en scène, gestes, décors, etc. غادي نعاود نقرا نفس لو باراغراف، لكن هاد المره ما غاديش نذكر لي بارول، غادي نحاول نجبد ولا نحاول نقرا les indications de la mise en scène. La pancarte tailleur est face au public. Le tailleur fait le 100 pas sur la scène, arrive le client. Le tailleur prend la règle et mesure n'importe quoi, n'importe comment, longueur des jambes, tour de taille, air étonné du client. كيف ما لاحظتوا دابا انا حاولت نقرا جوست لي زانديكاسيون دو لا ميز اون سين. غادي نعاود نذكركم لي زانديكاسيون دو لا ميز اون سين اللي هما لي زانديكاسيون سينيك اولا لي ديداسكالي راه ما كنقراوهمش في لو تكست تياترال، راهم داروا باش يتلعبوا ولا انهم يعطيونا معلومات على لو ديكور كما سبقت شرحت لكم. ماشي بالضروري لو ديكور، راه بزاف لي زيليمون ذكرت لكم سابقا باش نزيد نشرح لكم وباش لو كور يبان لكم بلو فاسيل. نمشيو لا كيسيون نيميرو 4. J'indique sur quoi nous renseignent les indications scéniques. À partir du texte tailleur faux, غادي نحاولوا نجبدوا كاع لي ديداسكالي ولا كاع لي زانديكاسيون سينيك اللي عندنا في تو لو تكست، و ابري غادي نحاولوا نقولوا كل انديكاسيون سينيك شنو هما نوع المعلومات اللي كتعطينا. داكوغ، خليكم معايا. نبداو باول ديداسكالي عندنا في لو ديبي دو تكست. La pancarte tailleur est face au public. Donc, la didascalie nous renseigne sur le décor ou là les éléments du décor. نمشيو d'abord la deuxième didascalie. Le tailleur fait les 100 pas sur la scène. Donc, يخطو مجموعة من الخطوات فوق الخشبة، وبالتالي هاد الديداسكالي كتعبر لنا على لو موفمون ولا على لاكسيون دو بيرسوناج. كذلك حتى لا ديداسكالي اريف لو كليون حتى هي كتعبر لنا على لو موفمون. نمشيو دابا لا ديداسكالي la quatrième didascalie. Le tailleur prend la règle et mesure n'importe quoi n'importe comment. Donc خدا المسطره وبدا كيعبر كياخد القياسات. الوغ كيف ما كتلاحظوا هنا لو طايور دار واحد لو جيست، دونك نقولوا بلي هاد لا ديداسكالي نو دون دي انفورماسيون سور لو جيست دو بيرسوناج. نمشيو دابا لا سانكيام ديداسكالي. اير étonné du client، يعني لو كليون بقى مستغرب ولا مندهش من لو كومبورتمون، من التصرفات ديال لو طايور. وكيف ما شفتوا من لو تيتر ديجا كيبان لينا بلي هاد لو طايور اي تالمون فو. دونك غادي نقولوا بلي هاد لا ديداسكالي ولا هاد لانديكاسيون سينيك
nous donne des informations sur le sentiment du personnage اللي هو le client. عندنا كذلك les deux didascalies. Il montre en même temps qu'il propose, il montre tous les endroits de la veste. Donc, le tailleur montre au client les endroits de la veste, ce qu'il propose, etc. Donc, les deux didascalies nous renseignent sur les gestes aussi. وفي الأخير عندنا la didascalie, le client qui commence à s'énerver. Donc, le client commence à s'énerver ولات كتظهر عليه ملامح القلق. Alors, غادي نقولوا بلي هاد la didascalie nous renseigne sur les sentiments des personnages. نفس الشيء حتى بالنسبة la didascalie air étonné du client. Du coup, هاد les didascalies عندهم علاقة بلي sentiments, بلي émotions des personnages. نمشيو دابا la rubrique je retiens, يعني كخلاصة synthèse. Les indications scéniques ou didascalies sont écrites par le dramaturge. يعني هذه les didascalies كيكونوا مكتوبين من طرف الكاتب اللي هو le dramaturge أو لا l'auteur. hors dialogue يعني هما خارج الحوار. كيف ما سبقت وشرحت لكم باللي ملي كنكونوا كنقراو ان تكست تياترال impossible نقراو لي didascalies. خاصنا نقراو juste les répliques et les paroles des personnages. هاد les indications scéniques renseignent sur le décor, les bruits, les éclairages, les gestes des personnages, leur déplacement, l'intonation de leur voix, leur costume, etc. Ils ne sont pas destinés à être prononcés par les acteurs. يعني les comédiens اللي فوق الخشبة ما خاصهمش ينطقوا بهم، لكن خاص يحترموا كل ديداسكالي يعني اشنو كتعبر لينا. Mais il indique des éléments de jeu ou de la mise en scène. En général, les didascalies apparaissent en italique يعني بكتابة مائلة entre parenthèses parfois. ماشي بالضرورة ديما غتلقاوهم entre parenthèses حيت كاين في بعض لي بييس دو تياتر اللي ما كنلقاوهمش entre parenthèses. Et se place au début de la scène. ممكن نلقاوهم في بداية ديال المشهد كيف ما l'exemple اللي عندنا لو تايور فو، ولا après le nom du personnage بحال مثلا في سيروا معايا la dernière phrase اللي تكون في le texte le client qui commence à s'énerver. Donc la didascalie جات après le nom du personnage اللي هو le client ou sont intercalés dans le dialogue. C'est-à-dire ممكن نلقاوهم في le milieu في la fin du texte etc. وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمنى تكونوا تعرفتوا على les indications scéniques dans une pièce de théâtre. حاولتوا préciser les différentes informations qu'il indique، وكذلك تعرفتوا على كيفاش توظفوهم بطريقة صحيحة dans une scène de théâtre. ما تنساوش تخليوا لي جيم إلى عجبتكم لا فيديو، وما تبخلوش عليا كذلك تعليقاتكم. خليكم دابا، à bientôt.